Bon, DCM ta un division, Divisional Council Meeting, di tur e Kiwanis Clubnan den nos region, esei ta Aruba, Kòrsou, Boneiru, Trinidad i Surinam ku ta kai bou di nos division. I e siman ku a pasa tambe último nos a host esaki kaminda ku e Lieutenant Governor di Kòrsou, señora Natalie Daal, i tambe un fellow Kiwanian i past president di Club Aruba tambe a bin Boneiru pa ku esaki. Durante di e DCM aki, kiko ta loke ta e temanan ku ta keda tratá? Bon, e ta tambe komo un board meeting bo tin, anto bo ta trata e budget di aña pa ku e Lieutenant Governor, bo ta trata tambe e diferente aktividatnan ku e diferente clubnan ta hasi, i tambe asina bo tin tambe un tema kaminda ku bo ta papia over di dje, i e tema ku nos komo Club a scohe ta domestic violence, ke men violencia domestico na cas, anto con esaki ta haci un impacto pa henter famia y tambe e muchanan. Den e caso aki na Boneiru nos sa nan ta mira Kiwanis Club con importante of kico tur Kiwanis Club ta haciendo pa nos isla di Boneiru. Bon, mi tin cu bisa cu nos ta haci diferente actividad. Na e prome nos aña ta cuminsa na october, dus e prome cuartal nos tabata diferente fundraising evenement y tambe nos a duna 65 mucha durante Pasco un regalo. Dus nos ta dirigi na e muchanan, pero tambe na comunidad. Djasbierna awo nos tin un actividad tambe pa nos por amplia nos crece nos membresia. Esey ta bay ta na Eddy's cuminsando pa seis or y tambe na april nos ta bezig ta organisa un radioton y esaki ta pa nos recauda fondo pa voedselbank, pa nos mama baby pakket cu ta un otro proyecto y tambe pa otro proyectonan y e radioton ta hunto cu Lions Club y tambe cu Rotary Club. Mi ta kere pa forma parti di bosnan tambe, tin ku aserká i tuma kontakto ku bosnan via bosan bord. Korektamente, pa por tuma kontakto ku nos por manda nos un mail na kiwaniskralendijk@gmail.bonaire. Nos tin un Facebook page tambe, por bai riba Facebook, e ta Kiwanis Club of Kralendijk Bonaire, i tambe por tuma kontakto ku nos via mail ku ta kiwaniskralendijk@gmail.com.